Hola, hola, hola. Aquí tenemos un Chevy Express, una van. De estos carros mayormente es lo que se malogra. Las luces, la entrada, lo que es esta parte. De este carro por lo menos prendía, solamente, esto no prendía ninguna, ni la alta ni la baja. Y el de allá solamente prendía la alta, no la baja. Entonces en un momento pensé que eran las luces que están fundidas, están quemadas, pero chequeando bien, no era así. De estos carros mayormente lo que se malogra es la entrada de plug, o sea, estas partes es la que se malogra. En este caso, este carro ya la cambié, ya le puse uno nuevo, ya trabaja, ya funciona, ok. Solamente traen tres cables para eso, ¿no? Son tres cables, como puede apreciar. Y lo que tiene que comprar, lógicamente esto se vende, un plug así. Ahora, si no saben identificar los cables cuál es, lo pueden mirar por atrás el cable, que pueden sacarlo del cover que tiene aquí, el hule que lo tiene tapando, lo pueden sacar y identificar dónde va el colorado o el área en caso no supieran. Y acá están los cables. Otro voy a sacar esta. Ya ahí tiene un negro, un blanco. Entonces esto lo pueden abrir ustedes para identificar dónde va cada cable. Y es pasa. Y lo que se malogra mayormente de estos carros son las entradas aquí. Entonces yo pensé que estaban quemando las luces, pues después cuando conseguí otras las puse y no era eso. Para que ustedes no puedan cometer el mismo error, pues lo que tienen que hacer es que mejor es cambiar el plug, cortarlas y empalmarlas por colores y la cambian y ya va a funcionar. Eso es lo que vamos a hacer ahora mismo. No necesitas un electricista para esto. El negro está para este lado, o sea, quiere decir de este lado está el negro, este lado está el negro. O sea, de esa manera puedes tratar de identificar para que no te confundas. No necesitas un electricista. Y con el otro lo mismo, lo miras que lado y el negro está de este lado. Este lado es el negro. Entonces así lo vas identificando cada uno y le vas conectando y ya. Porque mayormente son esto lo que se malogra de las luces. No las luces, sino esto se malogra. Entonces cámbiala. Si tienes algún problema así, de que una luz prende, una no prende y las luces están bien, mejor cámbiale este plug. Lo vamos a cambiar ahora mismo. Bueno, aquí ya lo conecté todo. Ya está todo conectado. Ahora vamos a cubrirlo esto para atrás. Listo, así quedó. Ya está todo conectado. Ya las luces trabajan. Ahora sí trabajan. Eso es todo, mis amigos, para otro próximo video.